g'eby'obushuubuzi nigakukibwaho Sauda Health Products Limited. Omu rurembo rwa Mbarara okutwariza hamwe twaza omu bashuubuzi nibagira ngu hati bategyereize abazaire bonka ahabw'okuba emishuuburo ekwatiraine n'okuhuumuruka kw'abeegi egiyo bagiretsire omu bwengye. Ndamu Betty, I'm having books like Pick Fair 96 we sell at 75 a dozen, one is 700. We have counter books at the least price of 7,000. No, the price is 5,000. Silver is 6,000. Then for the case of rims, we have Rotatrim at 23. We have ruled paper, the list price is 10. 200 is 18, 17,000. Then we have sets, we have pick fair at 4,000, we have dome, dome sets, we have Oxford, Oxford, then we have graph books at 3, 5, we have drawing books at 1, 5 and 4,500. Omu supermarket na munonga nk'eya Frisco oku nayo twahikayo. N'ahabw'ekyo noobaasa kwebonera Good News Bible aha mitwaro eshatu n'ekicweka, obaasa kwebonera Graph Book aha 15,000, Art Book aha shiingi 2000, kandi nitwenda kubamanyisa ngu na Black Books nazo twengyeire kuzishara ebeeyi, noobaasa kugyetungira aha 45,000, Pick Fair ogyetungire aha shiingi 5000 kandi Exercise Book Nobaasa kugibona kutandikira ahari shingi rushanju n'okweyongyerayo then kandi omuri ebyo wagura omu bwingi nitwenda kukumanyisa ngu nobaasa kukozesa akabeeyi tukashazire so mbwenu otakabuzabuzibwa. Ebeeyi yoona tugishazire nobaasa kwebonera school bag aha mitwaro ebiri n'ekicweka ningashi aha mutwaro na n'okweyongyerayo. Ija oshopinge na Fresco supermarket buri kimwe kyona tukikwiniire. Bo abarikukozesa emikono yaabo okukora ebintu nka keesi n'ebindi aba nabo nibongyera okutamamaana. Ya keesi tekushushana hariho enkye ey'emitwaro eshatu, hariho ez'emitwaro mushanju, hariho ez'emitwaro 20, buri omwe nikirugiirira oku yaija ebeeyi ye nikwo okumutoorana. Twazaho n'omu mashomero, baingi nibashaba abazaire okukozesa obwire obu okuhikirira ofiisi zitari zimwe na zimwe obundi omwegi nyentsya akaashoma ataine kuteganisibwa. Abamu bali eyo basobeddwa, fiizi zigenda kuvaawa ez'okusasulira omwana? Ojja kuba olina omwana wo omugezi akola bulungi naye nga fiizi teziriiwo. Mbasaba buno bwe budde mujje mu masomero mwogere n'abakulu b'amasomero. Ffe nga Kinoni Girls gyetuli tusobola okukuwuliriza omuzadde ne tukuwa pulaani. Ekirala tulina nga bursaries ez'abaana abo abakola obulungi. Abaana abakola obulungi mu mu sports, abaana abakola obulungi academically tubawa bursaries. Reka kuhunama. Obundi omwana okamushutamisa kandi yaakubaire naarugamu ekintu ky'omugasho, naarugamu omuntu w'omugasho ahabw'eihanga ryaitu omu bwire bwa nyentsya. Ti ihanga ryonka na n'ensi yoona okutwarira hamwe. Naaninkushaba nk'omuzaire, otakaaza okwe okahunama okafa amamigye. Hati ekihango abaana baashomera hi? Eishomero eri omwana arikushomeramu nikimanyisa kihango. Hati abantu abaingi nibareeba omu academics, bareeba omutwe gwonka. Ni kirungi omwana ahu yaaza kuhikirayo kwonka nabwo eishomero oshemereire kureeba ery'emicwe. Hati eishomero ryaba ritaine micwe, hati omwana naabaasa kutunga na diguri kwonka ateganise ensi yoona. So mugyeze kuhana abaana banyu bagire emicwe ey'eishomero reero amashomero gabaase kugyenda omu maisho n'okushomesa abaana b'eihanga. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon. Amakuru g'eby'obushuubuzi gaaba nigakukibwaho Sauda Health Products Limited.